2025. So la naath kä dee jiök ni la nɛ bum. Ko ci gua̱a̱th in guic kɔn dɔ̱ ci Kuoth ku rialikä cɛ thiɔk inɔnɔ. Ɛn cä ben kɛ kɛn cum te lan kɛ ben lät yɛ ɛn wanɛ. Kɛn jɛn wär nyin wec muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ tëë mi go̱o̱r ɣä bä lar yɛ. Generally go̱o̱r ɣä bɛ cum kɛ nyuuth tin nyuuth rɔ. Especially ni tɔt ŋu lɔcdun kɛ dɔ̱ kumɛ kum mi dɔ̱ mar kɛ kɔn kiɛ kɔn nɛɛkɛ. Ɛn ɛ yɛn ni ti kui̱ mi tin la cɔal Nuɛr wɛw kiɛ ni di a confuse. So go̱o̱r ɣä bɛ ti bä lar yɛ ti nyuuth ti ri nyuɔth. Inɔ nyɔk. Ɛn go̱o̱r ɣä bɛ te bä lar kɛ kui̱ nɛn tin cɔal nɛ SPLM-IO ti la ji̱ kumɛ ci ma White Army. So kɛn agenda ni da̱ŋ rɛw tɔ̱ kɛn agenda ni bä ruac thi̱n ruɔ̱n waani. Ci rɛ mɛn cɛ lar yɛ mɛn da̱a̱n ɛn ɣöö walɛ cäŋ 21 kä jiɛn pay 11 ruɔ̱n 2025. Mɛn nhiam bä ruac thi̱n ɣöö kɔn Nuɔɔrä. So mɛn dee kɔn moc kɛ unity. Ɛn tämɛ kɛ ɛn tam tämɛ kɛ ci mi dee lat ni ɛlɔ̱ŋ bɛ gua̱a̱ bɛr bɛ naŋ. Duŋ kɔn juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn. Dee mal wä lɔcdan kɛ pɛth. Koci kɔn ti jiɛt ikä. Mëëdan kɛ ni̱n pay wä ti ku kɔl ruac ti pɛth ɛ pay wä. So lat kɔn ti ŋuan ɛ ben gua̱a̱ ca dollar ben kuanyɛ. Lat kɛ ti ŋuan la ram a kuany kä ji̱ SPLM-IO kɛ kä ji̱ SPLM-IG, I mean ba ran kuany Salva Kiir Mayardit. So banɛ ben celebrate kɔn wä dial ni wä gɔaa ni wä ca ŋa kuany dɔ̱ bɛ tɛm lɛtɛ. So dämaar kɛ nyiɛ mar yɛ lar kɛl mɛ. Riɛt la na lɛr yɛ thilɛ jealousy. Kɛ ram mi ci dun a jek mi gɔaa kä South Sudan mi Nuɔɔr. Thilɛ mi dee nyiir a ko jek a la kuäär go dɔ̱ cɛn dee jek. Kä mi tëë mi dee jek mi la muc kä South Sudan ci jɛn dee wä ka̱m mɔ. Dee dun a wä jek a jekdä. You know, but kual nan kɛ jɛ ku mɛ nhiam. Wä politic kä Africa. So ci raan position mi di̱i̱t mal jek a ŋot i̱ kuɛ la ya yɛrä. So gua̱a̱th in la lɛl la ya lɛl kɛ ci wä kɛ mi di̱i̱t. Bɛ kulɛ jɔɔc dee jɛ ram dee position mi di̱i̱t dee a hold kɛ bi kulɛ luaŋ. Kɛ experience i̱ jek kä di̱t. Inɔ mi nyuuth wä thil nyir kam ni kɔn kɛ nɛy ti gɛr wä ŋäc kɔn lat kɔn lat kɛn thuɔ̱k. Ala nɛy ti ciɛ mar cikɛ nɛy kɔn. Ma lan a lɛl yɛn i̱ ciaŋ wä wuɔ̱cni rɔ kɔr yɛn. A guic kɔn puɔ̱nydiɛn la nɛy kɔn köl a kɔn ŋäcni ɛ jɛn ŋaŋ ŋuŋ ɣöö te gua̱n wi̱c kɛ na kɛɛl. But puɔ̱nyni cɛ kɛ lo̱k ma gua̱n kɛ kui̱ yio̱o̱ni. So yɛ kua̱r lat nyuun ti thiak thiak ti ci rɔ ku nyuɔth in ta̱mɛ. Mɛn bi ku nyuɔth mɛ gɔaa bi kɔn ku ŋa̱c special lɔ̱ŋ wee kɔn ji̱ kɛny. Mɛn banɛ ŋäc ɛ gɔaa ni wä nɛy tɔ̱ cikɛ nɛy kɔn. Ca nɛ bäkɛl ca ɣä näk pan kä jɛ walɛ kua ɣä näk pan. Kɛ böt mi jiɛn ɣä Malakal wëë kä Baliɛt. Ɛnɔ. Kä nɛy tɔ̱ so kɛ cikɛ nɛy kɔn. Peace kal kɛ Nuɔɔrä, but lɔcdiɛn kɛ ji̱ ŋa̱t, kɛ ji̱ kum, kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ jɛn kulɛ te ja̱a̱ŋ kɛ jɛ mɔ, gɛth kɛn kɛ bööni kɛ lät kɛn nyiŋkiɛn kɔ̱kiɛn. Ci kɛn diɛɛr mɛ di̱i̱t lat kɛ mɛ kä kɔn. Ci their business. Ɛ cäŋ mɛ ya näk ɛn ta̱mɛ, thilɛ mi dee mi par thi̱n, tëë mi dee par kɛ köö nɛy ti näk nɛɛkiɛn, näk ɛ ja̱a̱ŋkiɛn. But dee kul no̱o̱ŋ ni la example. Nɛy tɔ̱ ca lat kɛ guäth ŋuan. Wa jiɛkɛ ba lat tha̱a̱ŋ piny ni jiɛkɛ deputy governor. Mɛn te piny wut mi yɔal i̱ Dollar. Ba la lar ɛ jɛn puɔ̱ny Dollar, puɔ̱ny kun a order ɔ naŋ ta in di̱i̱t ni ti ja̱a̱ŋ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛ böt jiɛn kɛ Malakal. So jɛl ɛ la wee ca thur te bɛr Sudan thi̱n kä lɛt ɛ yɛ tëëkɛ passenger ti te ji̱ böt ɛ bɔ. Ci rɔ mi ci kɛ nɛy tɔkɔ rɔ tëë nɛy ri rɔ bar kɛ kɛl te lɛt i̱ mɛn kɛ na te kɔ̱kiɛn. Ɛŋu wa näk Nuɔɔri tɔ̱tɔ̱ kärɔ̱? Thilɛ ram mi ca lɛ wä bat nyaŋ nɛy tɔ̱ mi nakä ni bo̱o̱t kɛɛliw. Ɛ kɛl. Ɛ la thiec ɛmɔ, ɛ thiec mi bi kɔr kulɛ thiec ɛ kä ɣöö kä nɛy tɔ̱ ram mi dɔ̱ŋ ŋot mi ŋäth raan ni nɔmɔ gat gua̱a̱r. In tɛm mi kɔm jek cɛn kɔm dee yar kä cɛ kɔm jek ro̱l ja̱a̱ni. So bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä gat guur mi ɛ cäŋ cɛ jek ni puɔ̱nydu. So mi ca moc yio̱w ram ma nakä dee ji̱ ja̱a̱n nakä. Ɛ kä kua jak governor. Ɛ deputy governor, ɛ deputy governor ku jak ci mɛn ku kɛn la debate ni ɣöö dee dollar ku luar bɛ luar di kä jɛ la kuäär. Kä kua jak deputy governor. Kä ba kä wä näk ɛ tetdɛ. Dee governor dee dhil thiec kä wä na ŋu cikɛ jak ya na wä näk ɛ nɛɛkun. Na kɛ di. Kä jälɛ kɛ mission ni ji̱ ram mi la kum mi te mɛc, mi te tetdɛ mɛc. Kä nɛy ti ci na ku näk kä ku duth kä yikɛ na pɛrɛ kä kuacɛ bikɛ na dee na näk tetdɛ kumɛ kä ku na näk ca kɛp ɛn tɛ̈. Kua ci kumɛ jiɛɛn kɛ riath nhial ɛ ɣän tin kɔ̱kiɛn ɛn te threat mɛ la na threat ɛ kɛ cɛ na bök kä ŋa̱t kä Adɔ̱ŋ kiɛ kɛ kä ba liɛt gua̱a̱r nakä na thi̱n. Ci kumɛ jiɛɛn tɛ̈ riath nhial kɛnɛ piny wëë na go̱r nɛy tin criminal wëë kɛ bök nɛy ti na näk nɛy ti no̱k ni dieny ni ta̱a̱ yin. So tɔ̱tɔ̱ diaal thilɛ kɛ. Kä dollar bɛ raar bɛ lar ɛn ɣöö mɛ ca lat ɛ kumɛ Junub Sudan nɛ ɛn ɣöö wa na näk tetdɛ nɛy ti puɔth ɛ tet i̱ duer bɛ condemn kä social media. Thilɛ jɛ. Gua̱a̱th mi kä Juba. Kä nɛy te kä central level kä kɔn ji̱ kɛny te Peter Lam Both thi̱n. Te wut yal gat ɣöth mac thi̱n jɛ la kuäär community kä Nuɔ̱ɔ̱r mɔ. Kä mi mɔ ku represent kä Juba. Te kɔn kɛ Ezekiel Lol Gatkuoth. So kä nɛy tɔ̱ ka thi̱n wi̱ni kɛ ji̱ kɛny ti te kä central government kä Juba. So bikɛ ro̱diɛn jiɛc ɛ bi kɔn kɛ nɛn lɛ kä social media bɛ kɛn lar nɛ bakɛ lɛ nak tɔ̱ kä kɛ nɛy ti ji̱ kumɛ. So ji̱n kumɛ ci duer lat ɛŋu näk nɛy ti kulɛ te kɔn kɛɛl ɔ la kɛ nɛy kɔn. Köön mɛ te ɛ Malakal kɛ jɛ mɔ kɛ nɛy kɔn mɛ lɛl kɛ tekɛ bo̱o̱d lɛl use kum mɔ kɛ nɛy kɔn. So kapɛ nɛy tin cikɛ näk ɛ kä nööŋ kɛ bakɛ ben yiɛn bi kɛn ɛ lar. Kä tɔ̱tɔ̱ in diaal jɔɔcɛ mi ji̱n guic jɛ kɛ ti jɔɔcɛ teny kɛ tin näk kɔn. But ɛn la raa thiec ɛn ɣöö mɛ ci lɔc nath yic jɔ a dee liaap ben guic jɛ. Kä bum ciök bɛ kɛn ci rɔɔd bar liip ni ɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ci ram ya ciök yɛn. La wi̱c a yic jɛ lɔ̱ŋ kä kɔn Nuɔɔrä. So kɛn thiec dɔ̱dɔ̱ kɛn diaal thi̱n ɣöö bi raar thi̱n. Ci nɛy te kä central government ci kɛn bi raar i̱ go̱ny kɛ ŋuc a nɛy tɔ näk ba na col kiɛ ba nɛy ti näk na ba yiɛn. Ci kum bi jiɛɛn kɛ lat ala lɛt ɛmɔ mi ci duɔl Nuɔɔr duɔl naŋ ɛŋ naŋ kɛn del. Bɛ riath nhial lony bɛ ŋun lɛl i̱ Nuɔɔr i̱ ci ka criminal bɛ wä bök. Thilɛ bɛ lɛl kɛ ŋɛɛ jɛ kɛ nɛɛkɛ kɛ ja̱a̱ŋ lɛ duɔ̱ɔ̱r. Lät kɛnɛ ɣä Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ji̱ tɛɛrɛ. Inɔ ci ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rä criminal, but cɛ lɛl jɛ kumɛ ja̱a̱n mi ɣɔw mi lät bi ja̱a̱ŋ bikɛ mɛc kulɛ use la kɛ kumɛ kä ɣöö Nuɔ̱ɔ̱rä lɛ näk. Kä nɔmɔ jɛn ku yɛn lɛ guic min ku nɛy niɛn lɛ päl kɛ jɛ kä päl nɛy lät kɛ te kɔ̱kiɛn kä ɣöö ba Nuɔ̱ɔ̱rä ba woc kä riɛk ɛmɔ kä ɣöö riɛk ɛmɛ bɛ di̱t. Riɛk ɛmɛ bɛ di̱t. Kä di̱t ɛ jɛn canɛ nɛn ɔ. La ta̱a̱ gɔr ja̱a̱ŋ ɛ ɣöö bi kum ba duŋdiɛn. Bi buɔ̱m kɛɛliw bɛ tɛɛkɛ, bi mɛc bikɛ tɛɛkɛ. Ba mɛc woc tɛn ɛ Nuɔɔrä. Ba Nuɔɔr ku la nak ɛ dee duɔ̱p, ba näk gua̱c ca näk thi̱n thil ram bi respond. I̱ yɔ mi a ja̱ŋ näk bi ja̱ŋ jiɛn kɛ mɛc la kum bikɛ na ɔ näk. Mi tëë mi a ca col, mi ci kɛn lät kä Nuɔɔrä. Ɛ jɛn ciaŋ in kualɛ guic nhiam bi wä tuɔɔk. Ciɛ tɛɛ nɛy di riar la baŋ. Ci raan kɛ dee kɛk kɛ Malakal dan ni puɔ̱ny ram in kul a guandiɛn in kul te bööt. Mi wee kɛk thokdɛ bia liŋ ca yiɛn mi ca näk. Cɛ bi kɛk thokdɛ. Kä ca naan käk na ca näk tɔ cikɛ ɣɔk. Ti nak kɛ la ɣöö tëë la raan kumɛ gua̱n bo̱o̱rɛ kɛ dhɔɔl tɔ bä tekɛ la ji̱ kumɛ jɛn kukɛ ji̱ kumɛ la naŋ jɛ mɔ. Ɛn dee lat yɛn ɣöö kɔn Nuɔɔrä luäk Kuoth kɔn ɛlɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö ci kɔn liŋ kɛ ɣöö la kɔn mɔ example di ŋäc jɛ nɛmɛ kä tuŋ ku la thɔɔk mɛ lat kɛ mɛ. Ɛ mi ti Jubɛ di rɔɔd kual ɛmɛ di jiɛn. Tɛ mi ji̱n thiec ji̱ Makal, ji̱ Makal cɛ ŋi̱ mëë ca kulɛ wee ji̱ Malakal kɛ ta̱a̱ ca na nak piny kä ba liɛɛt ɛn ta̱mɛ la ɣä dia nak la ɣä dia thɔl teny ni a ga̱a̱ŋ na teny. Mɛn yar gar kɛl kä Miranda kɛn ma wee yɛn di a thilɛ dɛ kä ti kä guɛɛ ciɛ tëë duɔl. Thilɛ riɛk ɛn kɛl jɛ ram ni kɛ jal ɛn tämɛ wɛy la thilɛ insecurity. La jay kɛ ro̱diɛn mɛ ni nɛy dee a näk tɔ̱n tämɛ mi ji̱n thiec kɛ bä dee kɛn wee thil ni ram ca näk ni ɛn thiec jɛ. Dee wee thil ram ca näk dee jay. Nɛy ti kur lia̱a̱diɛn ku kɔn lɛ bi pa̱r ŋu. Raan cikɛ pa̱r mi go̱o̱r kɛ näk raandiɛn kä laar kɛn ɛ ca nɛy näk. Ɛ cäŋ ba thuk mi go̱o̱r. Ku kɛn nɛy ti yɛr na tin ku information lɛ exchange. Kamdan kɛ ja̱a̱ŋ i̱ yɔ mi canɛ duɔl lat mi la secret bi kɛn ji̱ kɛ telephone kɛ ŋäc kɔn ɣöö dɔɔk ɛ nuɔɔrä bi lar min lɛɛr ɔ bɛ wä lar ja̱a̱ŋ. Kɛ kɛ nööŋ ja̱a̱ŋ tɔ deeth kɛn ja̱a̱ŋ cieŋ gaat ti kual bɛ näk ti deeth kɛn i̱ ja̱a̱ŋ nööŋ kɛn i̱ ja̱a̱ŋ mi̱eth ja̱a̱ŋ ti kulɛ wä ti wä wecdiɛn mak. So mi ca set ku kɛp kɛ thilɛ kɛ buɔ̱m dee pa̱nykiɛn dee kɛn wä lo̱k mi kɛ nɛy na puc kɛ nuɔ̱ɔ̱rä dee wä lo̱k. Dee kɛn lar ci nɛy wä mi näk yɛn nɛy nak nɛy ji̱ rɛ̈ɛ̈k wanɛ kɛ gɛr bo̱o̱ni ŋuan kɛ cäŋ kɛn tɛ̈r ŋäc kɛn gɛr kä gɛr ŋɔak kɛn. Pa̱ny kɛ ci nɛy wä kɛ gua̱a̱m mɔ pay ji̱k pay kɛ nyieny na ci nɛy ŋäth kä kɔn muɔth in thɛ mɛc. Dɔ̱ɔ̱dɛ nɛy wä da̱k kä duɔ̱ɔ̱p. Ca nak ni ɣɛy det ca wä näk jɔk wec ca bo̱o̱th nyɔk luc jɔk. Ci na ben nyuur ni naŋ na thilɛ dee ba kɛp i̱ ŋuɛn i̱ naŋ na. Ca deputy governor i̱ naŋ na ca bä lɛ kɛp. Kä thil ram bikɛ gɔny cikɛ li̱w la baŋ. Kä li̱w ni ji̱ kumɛ ɣä la ji̱ kumɛ. So ja̱ŋ lät i̱ kä ci mëë la̱r yɛ lät i̱ kä mac ni jɔɔdu i̱ yɔn ci thuɔk lät ni dee kä ci mɛn lät i̱ thuɔk bɛ i̱ näk. Bɛ fɔr dak i̱ la̱t bɛ kän. Kɔn canɛ car la nɛy ti ŋäc ŋɔak. Car nɛ gɔaa thi̱n ɛn ɛmɛ. Ciaŋ ɛmɛ jɛn ciaŋ guic kɛ nhiam bi wä tuɔɔk mi ci jɔɔc gɔaa ni wä ci kɔn pal ja̱a̱ŋ ci kɔn ja̱a̱ŋ kɛn kɔn kɛn mɛc teni kɔn. A banɛ duɔth mi baaŋ tet kɔn. So cɛ bi gɔaa. Bɛ bɛc jɛn lat in ba lat in ba raan nakä ci kum jɛ bi wä go̱r ɛ kɛn. Kä bi mɛckiɛn bikɛ te tenikiɛn ca bi käp cɛ mɛ wa mi lar jɛ yɛn nuɔ̱ɔ̱ri dee yɛn mɛc kam kumɛ kä wa mi ka̱a̱p ni kɛ mɛc kɛn militia ni kɛn wi̱i̱ni. Wä kumɛ mi kämɛ ni kɛ mɛc. Ɛ jɛn ɛ mɛc ka̱a̱p ɛ moc ɛ kui̱c ɛmɛ ku kui̱c ɛmɛ supply. La ku lɛth distribution kui̱c ɛmɛ kɛ jɛn jiɛk kɛ kä nööŋ kä ji̱ gua̱a̱m kɛ kɛ gak ji̱ magazine kɛ. So mi jɔc ɛ teny ɛn wä kumɛ go̱o̱k ni wä bɛ kɔn thuk kɛ näk. Nɔmɔ dee lar yɛ. Mɛn dɔ̱diɛn ɛn dee lar kɛ kui̱. Mɛn dɔ̱diɛn dee lar kɛ kui̱ ji̱ IO. IO ɛn tamɛ ko̱r cɛ di̱t cɛ cop kä mi cɔal Torit. So ko̱r ɛ thiak kɛ Jubɛ kɛ Torit thiek ɛn Jubɛ mi ji̱n gui̱i̱c. Ko̱ nɔnɔ ɛn tämɛ dɔ̱dɛ jɔɔc bi Salva Kiir. La riɛt tëë kɔn ilan ɣa̱ lät yɛn iwal ɛn ɣöö Salva Kiir Mayardit cɛ Riɛk Macar cɛ bi nhɔk luny. But mi ɣöö te threat mi kulɛ ben ɛ ŋa̱t mi ben puɔ̱ny wec. Ɛ jɛn bɛ riɛk kulɛ luny. Pɛrɛ ɣöö mi te threat bä mi kulɛ threat ɛ jiay ɣöö lo̱k luny kɛ kɛ bikɛ nɛy tin te wi̱c kɛ kɛ kɛɛl tin kula ja̱a̱ŋ tin ci rɔ lɛl kɛ ja̱a̱ŋ dee kɛn näk dee kɛn a jiö nɛy ti mi cia ko̱r kɛp cɔŋ bi nɛy kɛ näk. Mi cɛ ŋot wä ko̱r. So dee kɛ dhil näk kɛ nɛy tin kul te kɛɛl kɛ tin la ja̱a̱ŋ tin ja̱a̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r la kɔn a cɔl nuɔ̱ɔ̱r wä. Tɛ kui̱ ko̱r thiak. Mi ko̱r mi wee buɔ̱m kä jiay ɣöö ala wee mi bee kä Jubɛ bikɛ Riɛk Macar kɛ nɛɛkɛ bi kɛn luny bi kɛn Riɛk Macar jiök i̱ ca luny cia lɔr tɛ kua mal ku te wanɔ ɛ ko̱r cuŋ. So message mɛ dɔ̱ bɛ te ram bɛ jiäk ɛ nɛ Riɛk Macar. Kɛ puɔ̱nydɛ gat Macar jaak thi̱n jaak kä thi̱n dɔ̱ thilɛ guäth jiäk kɛ thilɛ accessibility kɛ internet. Duundɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ ti ba lat ti bɛ wä jiäk bä gua̱a̱ ba luny thi̱n. Ala Riɛk Macar cäŋ ba luny a ci cär kɛ car wänɛ car gɛɛr. A cɛ lo̱k pa̱ny ni wä luny jɛ kä a cɛ lo̱k kɛ ko̱r ɛ kɛp cɔl. But a ci nyuur nyɔk thil dec mi wa wä luny. Bia lat ɛ gɔaa kä bia lat yɛn i̱ dee jiay ɣöö tin di̱t tin senior. Bɛ go̱r ni gɔaa ni ɣöö mi ca Riɛk Macar mi ca luny ca agreement lat. Bia dhil thiec bum kä kɔn joint force bakɛ ti kui̱ kɛl Jubɛ bia SPLM IG bɛ ti kui̱ kɛl Jubɛ bi dec da bɛ ti kui̱ kɛl guam bia nɛ supply kɛ kuak diaal in dee kam nɛ ci mëë can agreement dan in ji̱ Africa Union kɛ ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Bia nɛ moc däbam ni pɛr däbam kiɛn bakɛ nyuur kui̱ wec bikɛ nyuur kui̱ wec mɛn mi ca election lat. Cua nyɔk nhök ɛn ɣöö bɛ te dec bi te dɔɔr mi bi thil yio̱w kä bia mi käp kɛ yio̱w bia kap kɛ yio̱w kɛ ɣöö thil ram bal tiam bi ɣöö kui̱ mi kɛ kui̱ yio̱wni. Otherwise bi puɔ̱ny ri kä mi cia jiäk bia naŋ raar bɛ wä te raar la rebel. Cɛ bil te ji̱ wec kɛ Jubɛ. Nɔmɔ kɛl mi gɔaa mi bia lak wi̱i̱dun. Kɛ ɣöö bɛ jɔɔc gɔaa ni ɣöö bikɛ Riɛk Macar jiök ɛn mal lat ba mal lat bikɛ nɛy tɔɔt ti ci ko̱r tɛɛr bi kɛn nyɔk tieth bi kɛn nööŋ ji̱i̱diɛn bi kɛn bi lɛl la nɛɛkiɛn bi kɛn Riɛk nyɔk loc luaak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn jiay ɣöö bi kɔn loc kä Riɛk mi ɛn nɛmɛ. So nɛmɛ mistake ɛmɛ rɔ ci nyɔk nyɔk kɔn ca nyɔk piny. Nɛ mɛ bia lat ɣöödun kä bia lat nɛy diaal tekɛ yɛ kɛɛl, especially nyam nyam ni. Kɛ ɣöö kɔn ca nyɔk pil ɛn ɣöö tëëk mi ba lɛt kɔn nyuɔr i̱ ci mal ti thi̱n ɛ banɛ nyuur ɛ banɛ rɔ nyɔk pɛl piny. Salva Kiir thilɛ mal go̱o̱r, mal bɛ ben kä Junub Sudan la ca nɛk ni puɔ̱ny. Cɛ li̱w kiɛ cɛ rɔɔdɛ bar cɛ woc kuäärä. Jɛn gua̱a̱n mal lɔ te thi̱n kɛ jɛ. Cu mi tëë thi̱n thilɛ mal. Simply lɔ̱ŋ. Yɔ mi cɛ ŋa̱c ca boŋ la ɣöö cɛ ca tul bɛ wee ko̱r thuɔ̱k. Yɔ cɛ rɔɔdɛ kek cɛ rɔ jiɛ gua̱a̱th buɔ̱m kɛ bɛ ko̱r nyɔk loc thi̱n. Mi ci raar jiɛ jɔɔt. Nɔmɔ bia lat. Kɛ gat Macar mi jɛn ŋaak na. Kä wä ko̱r Jubɛ ŋaak na la ka̱n puɔ̱ny ni luny. Cua riɛl liŋ. Nak ja nak. Ɛ ko̱r wä ni jiɛ Jubɛ. Ba kä wä kɛp kɛ nɛy ti nyuɔk nak Jubɛ tɔ̱ ma kuec luäthni. Kɛ ko̱r ba kä cu näk kɛ jɛ kɛɛl. So ko̱r ca kɛp cuɔ̱ŋ kɛ kui̱dɛ mi ko̱r cak mi cia cak bi yɛn ɣöö bi ti̱i̱n kɛ buɔ̱m bia Jubɛ bia kɛp. Ko̱r mission mi la näk ni na kä bɛ cu succeed. So kɛn tɔ̱tɔ̱ go̱o̱rɛ bia lat a bum kɛ ɣöö kɔn ci duundan a ŋar. Lat kɛn mi thuɔ̱k mi na li̱w thi̱n nɛy di li̱w ti cak leny kɛ nɛy ti teek ti. Ci kɔn kɛ leny. So ci nɛy ti ŋuan alɔŋ cikɛ li̱w kä li̱w kɛ special kä kɔn nuɔ̱ɔ̱r ci gaat cikɛ thuk li̱w ɛmɛ gaat tiɛn ti taar ti bök ɛ rɛn nhial. So mi jiääk thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee na rɔm päl kɛ jɛ mɛn dɔ̱ŋ. Ɛ cäŋ nuɔ̱ɔ̱r ci wee bi rɔm ja̱ŋ ben thaak ɔ i̱ pal jɛ i̱ ja̱ŋ dee yɛn näk kɛn jɛ kɛɛl. Ca dee päl. Köök kä nɛy ti kun a lɛ yär. So jɛ ɛn lar jɛ mɛn dan ɛn, nɛy ti ci ca näk ti kä ŋa̱t cɛ riɛt dee nööŋ ni kɛ la example. But ɛn ɣöö nak ɛ gɔaa ni ɣöö ya̱a̱ näk. Kɛ ɣöö mi jiɛn mɔ naŋ kɛn ta̱a̱ yiëë nööŋ kɛn nɛy ti ŋäc kɛn ɛ wä kä Nathir kɛn ɛ wä la̱ŋ wa nɛɛkiɛ näk. Ɛ jiɛn ɣöö kɛ ji̱ kuec mi. Mi ca näk ɛ ji̱ kuecdiɛn ti kɔn ŋuth thi̱n. Kä mi go̱o̱r ɛ jiɛn mi nɛy ti kɔ̱kiɛn bi kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c ɛ kɛ ɣöö la ka yuar ɛ ji̱ ma ka la wi̱i̱ yɔt watdu kɛ bi jiök ja la wi̱i̱ a po̱c ji̱. Mi duɔ̱ɔ̱r nɛ social media ŋɔa bi jiök ji̱ kɔn thi̱n duun a jal thil mi la riɛk jiɛn nɛy ni kɛ kɛn ja̱a̱ŋ thil gat ma thil duɔ̱ɔ̱r tɔ̱tɔ̱ ni kɛ ruac ni ji̱ nɛy ti lo̱k kum. La lɛl la po̱c. Ɛ tha̱a̱ŋ nath cä delete telephone kɛn duun lɛ gua̱a̱m cän lɛr lɛ go̱rɛ kɛ thil thuɔ̱k mi lɛt kɛn na. Duun la raan jiök ci bɛ ŋa̱a̱m bia lar kɛ thok duun ni wä mi lɛt ni mëë lat ni mëë dan ɛ kac kɔn li̱w ni. Bia lar na yɛn. Kɛ mi kur mi la riɛk mi ŋa̱ckɛ bi tuɔɔk la ŋa̱a̱m bi lar ji̱n. Ɛn tɛɛ bi kɛn lar. Kɛ mɛn ca nɛy ti näk ɛn ta̱mɛ cɛ jɔɔc cɛ te insecurity ci thil ram mi kɛn raar kä Malakal mi wä gua̱a̱r ɛ diɛn nan kɛ thɔrɛɛk ba näk kɛn ja̱a̱k. Kui̱ kɛn wä thuŋ tok kä dollar thokdɛ cɛ bi riɛt. Tɛy dun a biɛl lik ni do̱o̱lɛ. Gua̱th kɛ naan ni puɔ̱nyni kɛ ɣöö nɛy rɔ kɔn näk ni Malakal ni gua̱a̱th tëë thi̱n kä kɛ ka̱c ni cɛ ŋi̱i̱c tëë mal bɛ lat ba mal rial kɛ bi wec bɛ tëë mal. Ja̱a̱n ni protect security mɛn kɔ ben gam kä kuan al näk ni jiɛp ni jiɛp ni la raan kam raan jiɛ jiɛp ni ba näk kɛ ɣöö tëë jɛn Malakal tëë thi̱n. Ni jiɛ city kä. Nak naan ni thi̱n ji̱ kumɛ kɛ ɣöö nɛy ti näk ji̱ kumɛ. Tin naŋkɛ. Duŋ cikɛ näk ji̱ kumɛ dee ji̱ kumɛ dee te ko̱r mɛ wal kɛ nɛy näk naath mi ka̱n pa̱ny nath ka̱m kɛ. Dee ko̱r te thi̱n kä kɛ. Kɛ ɣöö kä naŋ naath. Näk kɛ kɛn, ɛ kɛn lät setting tɔ dɔ̱ kɛn ci rɔ wä moc ci wä ben thik ka̱a̱k ni kɛn ben wä ben la ji̱ nɛy ti ci kɛn moc naath ti bi wä ben thik ka̱a̱k ni ba wä kɛ ŋuɛ̈ni guec. Kä kɛn di̱cni. Ɛ näk mi a rial ɛ köön ɣöö lar jɛ kä kɔn ben kä kɔn luäk nööŋ ba luäk kɔn nööŋ ni thuwaar banɛ kɛ yun näk kä ci luäk cop. Kɛ nɛy ti thuk kɛ nikɛ. Ɛ dee ni lar bɔt ɔ ca dollar buɔ̱ny yio̱w bä kä nɛy tɔ jaŋ ɛ jap bä. Ba i̱ moc kɛ yio̱w. So kä nɛy tɔ ram mi cɔal dollar mi ci rɔ cɔl kɛ ciöt yio̱o̱ni ɛ ca mac ɛ mi̱i̱th. Ɛ jɛn mi̱i̱th in di̱i̱t in te ni nhiam nam. Ca dee guic ɛ ram mi gɔaa mi dee a leader. Köömɛ wee ci rɔ ri̱t dollar ɛ nhök dee yio̱w. Kä ram mi nhök yio̱o̱ni dee nam lät ɛ ɣä. Nuäär dee ma kal ŋa̱a̱m ŋa̱a̱m bi rɔ bar kɛ ciökiɛn ci lat dee dan ɛ ci kɔn tuɔɔk. Duŋni ɣöö nuɔ̱ɔ̱r la duɔ̱ɔ̱r gɛɛ mi jiɛɛk mi lɛl la tëë in gua̱a̱mɛ dal dal ci luth mɛ ba bin kuany nɛ mi ko̱o̱t ba bin ŋuɔ̱ɔ̱n nɛ. So dee lar ni ɣöö tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t ɛn ɣöö cɛ ku tuɔɔk ni kɛ jɔc kukɛ ni jay kɛ ni kɛ ni tɔ li̱w latdiɛn thilɛ mi naŋ kɔn thi̱n. But ɛ example mi gɔaa kä nɛy ti kɔ̱kiɛn tin te lɔcdiɛn tin ɣɔc lɔcdiɛn tin te wi̱i̱ni i̱ tëëkɛ nɛy ti guur kɛn kɛ nɛmɛ gat gua̱a̱r ca moc kuäär ɛn kuäär a bi ya̱r. Bia ŋa̱c ɛ gɔaa ni ɣöö nɛy ti yɛn ji̱kni puɔ̱ny ji̱n man kiɛ gua̱ndɛ ji̱ ja̱a̱n nakä mi a moc yio̱w ja̱a̱n. Ci lɔcdiɛn ci rɔ ri̱t already. Inɔ. Nɔmɔ jɛn dee com yɛ mɔ kɛn ɣöö jiɛn ji̱ IO. Cua yɛ ca threat. Kɛ run mi cia jek ɛn ɣöö bia tɛɛr tɛɛr ɛ ja̱ wän ji̱ rɛ̈ɛ̈ŋ kä Jubɛ. Ɛnɔ a wän ji̱ rɛ̈ɛ̈ŋ kä Jubɛ. Yɔ mi ci jɔɔc ca yɛ kap cuɔ̱ŋ international community kä ya kuäärun ka̱m raar ɛn gua̱a̱mɔ kä ci na lɛl bia cu lan duɔɔl kä mi cia ku rial kä ɛnɔ bi mal te thi̱n. Ci nɛy bil te dɔɔr bakɔ ku te ni ji̱ Jubɛ bakɔ te kɛ gɛ̈t ni kɛn ŋa̱t bakɔ rɔ guic kɛ kɛn nɛy ti. Kä mɛn da̱a̱k kä South Sudan bi nɛy tekɛ nyiŋ kɔ county ni kɔ ti a ka̱m nɛy mëëdan bɛt Jeddah state ni kɔ. So ba da̱a̱k pɛr bakɔ tekɛ state ni kɔ bɛ bɛt Jeddah bɛ te thi̱n. Ce̱tkɛ bɛt Jeddah nɛy ti. Bakɛ jap ba percent ti da̱a̱k ni da̱a̱k. Nɔmɔ bia dhil rial kä bia ba ruac mi bia lat. Kɛ bia kul te power by election ma lat. Ɛn ku kɛn go̱o̱rɛ dak jiɛ wec kɛ buɔ̱m yɔn cia yɛ juɔc raar thi̱n go̱o̱r nɛy ti thäk ko̱r banɛ wec kɛ käp. Power cua duunda bikɛ lɛ wä te dɔɔk. Bi luɔ̱ŋ kɛn. So nɔmɔ dee jɛn dee lat yɛ mɔ la nop a walɛ rɛy jɔam ani bia te mal, bye bye. Thank you.